Fadilatul Khamuli nyang ka lheueh dilikot geujeulajah galak diikuti geutanyoe lé gob dan ria. Uroe nyoe keuneuk peugah keuleubehan khamul. Makna khamul teusöm. Ureuëng carông hana taturi. Karena na ladôm ureuëng watée ka carông grôp-grôp kan. Saya pandai, saya pandai. Nyoe hana ingat, jak u blang keudroe, jak laôt keudroe, kumboi-kumboi keudroe, tapi carông. Nyan khamul. Dalam agama, gét. Hana gét. Mukabalah jih buet teusohor. Tapi bék ter mensohorkan diri. Meunyoe ter nyan hana masalah. Ituri lé ureuëng gét nyan carông, peugah-peugah bak ureuëng laén kan ka meugah. Nyan hana masalah. Nyoe kon pamer, geupamer-pamer droe. Itajô masalah nyoe bagi watée wisuda. Wisuda kan jiteuôn toga ka doktor. Nyan kon keudroe geupeugah. Sanad, peue sanad? Rapat, rapat, rapat bak kuliah. Awak nyang peugah. Gobnyan lam até geuh ada hana ithée lôn ka doktor pih cit. Nyang beubeda nyoe. Nyoe ka beda ka beutôi. Nyoe ka saban na beutôi lom. Hai, bacut tahu cit takheun, eh. Ha, meunyoe hana lam até hana peue-peue. Nyoe karena kitab tasawuf, peunyakét até teuh kan kudé. Kudé hana inoe. Kudé kan najih, kan? Darah. Kheun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyak orang yang hana minyeuk ôk, meukeureupeuk, akhbar, meuabée badan dan pakaian, di timrain, mempunyai dua helai kain lagée ureuëng ihram, jakrong sikrek, seulendang sikrek, meuabée lom, kusut, asy'asa kusut, la yu'bahu lahu, tidak dipeduli orang baginya. Le ureuëng lagée meukeureupeuk ôk hana minyeuk, meuabée pakaian, ija dua krek sagai, hana soe paduli. Lau aqsama 'ala Allah la abarrah. Jikalau bersumpah ia orang tersebut ateueh Allah, sungguh membebaskan ia Allah akannya. Nyan ureuëng nyan teukeudi meusumpah hana payah bayeue kafarah. Geupakét nama Allah geumeusumpah hana payah bayeue kafarah. Dan ureuëng lagée nyan geulakée ujeuen, rhot laju ujeuen, hana payah seumayang minta ujan. Nyan ureuëng lagée nyan. Ureuëng kan hana soe paduli, hana ipaduli lé ureuëng, tapi posisi gobnyan dekat dengan Allah, sehingga teukeudi gobnyan meusumpah, geulanggar sumpah, hana payah bayeue kafarah. Dumnan geupeumulia gobnyan lé Allah. Minhumul Bara ibnu Malik. Di antara mereka itu ureuëng nyang khamul, nyang lagée nyan, na sidroe sahabat, ya, nyang nama gobnyan Bara bin Malik. Nyan ka taboh ilée hadis teuntang na ureuëng nyang khamul, hana soe paduli, padahai di sisi Allah leubeh mulia. Teumasuklah Bara bin Malik. Hana jadi, rubba taklil bukan taksir. Ya, taksir niet makna jih, kon le. Niet that ureuëng nyang gobnyan meugeureupeue meuabée na ija dua krek sagai ngon dum aurat, tidak diperdulikan orang baginya, sekira bersumpah di ateueh Allah sungguh geubebas lé Allah akannya. Di antaranya Bara bin Malik. Dan kheun Ibnu Mas'ud, berkata Nabi alaihi salatu wasalam, sedikit orang yang mempunyai dua helai kain yang tidak diperduli orang baginya, jikalau bersumpah ia di atas Allah, sungguh membebaskan ia Allah akannya. Nyoe nyang brat. Jikalau berkata orang tersebut, "Allahumma inni as'alukal jannah," la'atah jannah. Jikalau berkata orang tersebut, "Ya Allah, lôn mohon bak Droen syurga," sungguh memberi, ya Allah, akannya akan syurga. Nyan dum mulia di sisi Allah. Tapi bak ureuëng hana yum, bak Allah mulia. "Walam yu'tihi minad dunya syai'an," dan tidak memberi ya Allah akan orang tersebut daripada dunia akan sesuatu. Meupakaian hana, dua krek ija lagée. Silop hana cit na. Mungkin keu keupiah hana. Nyan ban di sisi Allah antara dunia dan akhirat. Meunyoe ka geubi keudeh, hana geubi inoe. Meunyoe na bandua peue nyan keuh nyang hék bak tateurimong. Na cit geupeugah, meunyoe ka lheueh geubi inoe ka kureueng keudeh. Ka tabloe moto kan? Nyang dapat. Tabloe moto, nyang tajak susah sidin. Até nyang wibot. Keudeh, keudeh keumbali lom. Gimana? Nyoe teungoh tabeuet ureuëng nyang na, ureuëng nyang hana peureulée lé ureuëng. Teungku seumeubeuet kon, utôh kon, sapeue hana manfaat untuk masyarakat. Nyan gét geusöm droe lagée nyan. Meunyoe tanyoe teungku hana soe seumeubeuet laén, nyan na bab kadhi tapi geutuléh. Jeuet tacok. Sidroe ureuëng pantas layak keu kadhi, jineupileh ureuëng laén. Payah tunyok jaroe hai nyoe pat kée geupuka piléh keunan. Ya. Seumeubeuet bak posisi nyan cit, geutanyoe dibutuhkan untuk taseumeubeuet, hana ureuëng laén. Nyan bék thon droe. Seumeubeuet lagée biasa. Cuma lam até geutanyoe bék hanya geutanyoe nyang malém, nyan geutanyoe ék taseumeubeuet, sanggob seumeubeuet ju. Keunoe keudeh-keudeh puwoe ju bak até. Karena nyoe yang namanya tasawuf, ilmu batin bak até mandum. Gimana? Nah, geuti undang. Oh. Itamong. Ai, geulakée syeuruga leubeh ju. Peue hai tamong nyoe? Cuma geutanyoe bak taklum ka khom talakée keu ujeuen, nyan pih tergantung hideh di keuputusan bak Allah. Han meumada kadang, maka geupeugah salat istisqa. Han meumada lagée nyan. Na cerita Abon almarhum yoh geudeungoe-deungoe Nabi Khidir hana tuleueng nyoe. Ubena ureuëng nyang meujih bacut gak mat jaroe bak cupet nyoe, hana meurumpok. Di Nabi Musa hana meukeuseuntée pih ka meurumpok. Nyan keumeunang Nabi. Meurumpok Nabi Musa kan peuet boh ujian hana lulus. Na hal nyang han cocok ngon ulée geuh nyan. Nyoe lagée nyan cit, teukeudi meurumpok ureuëng lagée nyan, geupeubuet-buet nyang hana imé bak ulée geuh nyan, sira geujak geusipak aneuk iték gob. Hai, dah, geutanyoe, ata nyan payah bayeue, geuh nyan hana payah. Geusipak capi, tapi na peurampok icok. Ha, kon geuh capi ngon icok. Ha. Nyan keuh lagée nyan ilmu batin. Cuma, ipeugah igoe, geutanyoe hana tasawuf beungéh teuh. Tabeuet na, dan posisi geutanyoe lagée nyan. Karena óh tabeuet geuyue som droe lagée nyan, han sép geutuléh nyan. Kitab nyan beuet. Nyoe peureulée beurayeuk beuet Ihya. Ihya na Ithaf lom di dalam. Geubeda-beda. Nyoe teungoh tabeuet ureuëng nyang hana dibutuhkan oleh masyarakat. Nyan gobnyan ka malém, gobnyan le ibadat, bék jiteupeue lé ureuëng. Tingkat gobnyan di sisi Allah, nyan lagée syeuruga geulakée, geujok. Peue-peue nyang talakée nyoe, nyoe tameurumpok. Allah han geupeurumpok. Watée ka tamita, watée hana tamita kadang trok u rumoh teuh, hana teupeue. Abu Waila. Sibuleuen leubeh geudong bak dayah Supeng di Pamatang. Sibuleuen leubeh. Asai uroe ka gadôh. Óh geuwoe kutôp. Ho geujak. Na lôn teumeung dalam kitab Para aulia, boh udeb, boh ka meuninggai, tugaih geuhnyan membantu malaikat. Malaikat kan ramé that. Kadang na tugaih-tugaih nyang hana thé, hana bantuan. Para aulia nyan teumasok ureuëng bantu malaikat. Boh udeb, boh ka meuninggai. Ureuëng nyan meuninggai bak lahé, wajéb talaksanakan fardu kifayah dan kubu jeuet geuteubiet. Bék tanyong ujong ni. Hana unggalan pih lom. Nyoe nyang jeulaih. Sehingga watée troh Abu Waila geudong di Mudi, arwah Teungku Supéng geujak geunak kalon. Nyoe geuhnyan uroe jih pané geuturi lam uroe jih 50 thon. Mata muda kadang, jinoe ka tuha, dan hana geuteumeung kalon. Geuék lam kama, kama balée beutôi, kon bak kantô. Geuék lom limot. Peugah khadem, meunyoe ka geulimot nyan hana gobnyan, tapi hana soe geujak mat. Ka beurangkat, nyoe ka limot bulée iku, beurangkat. Sehingga na peugah haba antara khadem ngon awak di Meulaboh. Ikah pat, kamoe Mudi ngon Abu. Peue Abu, ngon pat ngon kée geujak kupi. Karena donya nyoe saboh langkah. Bagi para aulia, saboh langkah. Ho nyang geujak, saboh langkah. Geutanyoe, ubena langkah. Habéh-habéh, han trok geujak. Nyan ban khamul. Jadi, posisi ureuëng gét khamul meunyoe tidak dibutuhkan di masyarakat. Dibutuhkan di masyarakat macam. Meunyoe geutanyoe ka tabeuet segi ilmunya, ureuëng nyang hana beuet tapi tuoh atau nanggroe geuchik, sagoe geuchik gobnyan. Oh, ilmu peunteng teuma manyét, sembahyang manyét, teumé kubu, jeuet, beurôh na beungéh ureuëng. Seubeunarnya kon teumé kubu pih. Nyang kamoe kheun, meudoa keu manyét lam kubu, nyang beutôi kan? Baca Quran bak kubu, bék lé tapakèk keumiet. Pike ureuëng nyang hana takeumiet dulu. Jawaban, lam bajuri, lam bajuri i dalam. Ilmu dua, muktasab, laduni. Ilmu muktasab lagèe nyoe payah beuet, mulai matan takrib pun sampai bajuri dan seterusnya. Ilmu laduni hana payah beuet. Geuplè ilmu lé Allah lam até. Keu soe? Ha, keu soe jih? Soe nyang geusayang lé Allah? Bahkan dalam satu hari, ka tuwoe 25 kadang macam ilmu geucurahkan dalam até para aulia. Ilmu laduni nan jih. Nyan hana payah beuet. Cuma ipeugah lé ureuëng. Pane ureuëng? Lé gurée-gurée Abu Muda Wali, kombinasi bandua. Geubeuet na, tapi hana treb-treb. Jak taho, jak beuet Quran kidaan bak Abu Indrapuri lé, teumpat karah. Jadi, teuhah keudroe, beuet nyan keu peurmulaan mantong. Dudoe muphom, muphom, muphom keudroe. Nyan, ha, teungoh peugah lé, seucara gambaran kasar, miseue lôn mantong nyoe. Bék peugah aulia lôn. Lôn beuet bak Abon. Ék na nyang lôn beuet bak Abon, hana ék lé cit. Kiban surah Abon mandum, hana turi lé cit, sikrek-krek nyang na deungon. Tapi nyang ulôn sampaikan keudroe jinoe kan meulebihi daripada nyang geubi lé Abon. Nyan contoh. Trok keudroe. Nyang lagèe nyoe kan hana teumpat jak beuet lé. Uroe jih kan bak Abu. Nyang hana lôn teumé bak Abu Tanoh Mirah. Nyoe nam cukôp bacut kan. Pakon? Lôn watèe hana lé Abon, meuheuet jak Abon, jak beuet bak Abu Tanoh Mirah, watèe nyan di Keurukoh, geutong beuet. Nyang ka jak, Teungku Nasruddin bunoe deungon Abu Jeunieb, Abu Wahab, dua nyang ka ikot keudeh. Lôn lakèe jak lôn, ureueng nyan dua goe ka geujak. Nyoe lôn jak lôn sigoe-sigoe, bèk hana beuet, keureuna amanah Abon kan beuet, seumeubeuet. Seumeubeuet ka na murit, beuet hana ingin galak beuna beuet. Geukheun lé ureueng nyan, Abu Wahab dan Teungku Nas, meunyoe ka lheueh tabeuet bak Abon, Abon Aziz, hana peue tabeuet bak laén. Hana lagèe surah Abon. Tapi Abuya Mudavadi siplôh kali teuk di ateueh phôn. Ka kheueh teuhah babah lom. Peue tajak teuma keudeh hana lagée tapreh bak almarhum Abu Nazim, hana hideh. Meunyoe teurjeumah mantong surah teuleubeh, cit ka jeuet teuh. Ka nyoe kan? Nyang meusidroe nak beuet bak dong. Meunyoe lôn boh makna mantong, sidroe pih jeuet, hana jeuet, kalon kamus. Nyang peunteng kan nyang leubeh, teumasok nyoe, nyoe ka leubeh. Ada na meutuléh lam kitab. Abuya peue atra geupeugah 10 kali di ateueh Abu Nazim, hana muphom. Abu Wahab na geubeuet, Teungku Nas, Teungku Supeng na geubeuet, ilôn bak Abon. Macam meusangkot deungon saboh kalimat. Lam puasa beuet omé kitab nyang paleng reundah, surah Tarawih 8 ngon 20 hinoe teubiet, talqin manyét, peue-peue nyang sangkot geupeugah, geupeugah. Maka bagi lôn, karena meuulang sabe lôn beuet bak Abon hantom meuwoe puasa, masalah khilafiah hana buku ilôn. Ureueng laén tuléh mandum, Tarawih 8 ngon 20 tuléh, ilôn hana payah tuléh lé. Tercover nyoe haba, jeuet tapeukét dia. Tercover peue nyang geupeugah lé Abon jameun. Keu droeneuh, meunyoe ilham lôn barô na lôn peugah lagée buet nyang ka lheueh ilham, meunyoe hana ilham, meunyoe hana seumayang pih nyang keujeuet tabuka peurtanyaan, na ilham dong sigoe dong. Nyan kalon la abarah. Nyan bak kunci, "Walam yu'tihi minad dunya syai'a." Ha, meutoh. Meusilop kan, geujak tapak. Kadang-kadang jeuet ngon grah dalam perjalanan. Hana ituri maka, hai bi. Ha, itanya penting ituri. Ka preh. Dan pajoh bu ka preh. Tapi gura, pengalaman tu meunyoe kata rencana bubri hana bri. Nyoe uroe nyoe rencana kan preh ié lam biasa hana, payah bloe. Rencana jih ié bunoe hana lom treun pi, tabloe pun tatreun mah. Nyoe na ureueng galak ka preh. Nah, nyang janjian meutaturi tan, ban taneubayeue kheun ureueng meukat ka lheueh bayeue soe ureueng dua inan bunoe. Meusaleuem tan Nabi watée tateurimong lé. Hana meuturi. Nyan ban rezeki geutanyoe lé Allah. Nyang bék kasat bri. Kheun Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula ahli syurga itu tiep-tiep nyang meukeureupeue meuabée na ija dua krek tidak diperdulikan orang baginya. Mereka itu apabila minta izin di atas Jokowi, tidak diizinkan baginya. Istana, oh, istana geulakée, meusilap tan banyak duit. Nyang na leupah meusilap Jepang watée Presiden Abdul Rahman Wahid. Kamoe teuh ajak u Jakarta watée nyan. Ngon geujakrong, geujakrong hana ka lagée pèt ka ka pinggang. Beudôh éh pinggang ju ka dua taun teuh. Ka lagée pèt, silap Jepang. Abu, Abu, silap lili nyan, ka jak likot. Di kamoe khé likot Abu, tunyok. Hai gantoe silap Abu nyan. Hana, leupah, u istana. Nyoe, hana leupah. Nyan tanda, meunyoe neumita ahli syurga, teutap ureueng jak u istana, soe nyang hai biék nyan keuh ahli syurga. Jeuet meunan. Wa idza khatabu nisa lam yunkahu, dan apabila geujak mita dara barô meusidroe hai tem. Dan apabila geupeugah haba tidak diam orang bagi mereka itu, ibarat ureueng geupeugah haba geuh nyan, ureueng laén pih ibarat jipeugah haba hai deungoe. Hawaiju ahadihim tatalahlaju fi sadrihi. Bermula keinginan salah seorang daripada mereka itu, itu terbelenggu dalam dadanya. Peue nyang meuheuet han trok. Ureueng lagée nyan le heuet tapi han trok, kan? Teumasok keunoe, jak istana, hai biék, mita dara barô, hana ureueng tem. Ka meukurong dalam dada keinginan. Lau qusima nuruhu yaumal qiyamah bainan nas lawasi'ahum. Jikalau dibagikan sinar ureueng nyan hari kiamat keu manusia mandum, sungguh mencukupi dia nur akan mereka itu. Karena uroe kiamat na seupôt-seupôt. Seupôt-seupôt nyan nyang glah geutanyoe ngon ibadat. Ibadat geutanyoe menjadi sinar. Maka lagée senter, senter nyoe le baterai rayeuk hu kan, ubeuet baterai, ubeuet hu meunan. Nyoe ureuëng nyang lagée nyoe hana tau paduli, nyang tingkat gobnyan ka trok lagée nyan, nur gobnyan teukeudi geubagi keu mandum ureuëng seh, senter saboh-saboh. Dan di riwayat orang bahwa Umar masuk ia akan masjid, maka tiba-tiba dianya berjumpa Muaz bin Jabal sedang menangis di sisi kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti nyoe kejadian di Madinah. Umar tamong, Muaz geuklik bak kubu Nabi. Maka bertanya Umar, "Ma yabkika?" Bahasa ABG ku, "Ngapain nangis?" Payah pakai dia. "Ngapain nangis?" Makna beuet bermula apa itu peuklik ia apa akan kamu. Makna namu beda. Bermula apa? Ya, peuklik ia apa akan kamu. Jawab Muaz, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul," pernah lôn deungoe Rasul neupeugah, "Innal yasira minar riya syirkun," bahwa sungguh sedikit daripada riya syirik. Bacut mantong na kasat ibadat kepada selain Allah nyang syirik, kon makna keluar daripada Islam. Syirik khafi. Riya kan syirik khafi. Masa Allah nyang yue geutanyoe beribadat takasat keu soe laén? Hana gét dalam pandangan agama. Kon jeuet kafé. Dan bahwa Allah Taala cinta ia akan ureuëng takwa nyang teusom, nyang apabila hilang tidak dicari orang. Ureuëng hana tabri, geujak. Ho nyang geujak na iteutôt? Hana. Nyoe kai turi iteutôt. Pertama kai peureulée, na nyoe teungku aju, ka teupeugah gob laén. Nyoe akikah ka nyoe. Ya iteutôt. Si akikah. Nyang pih na cit teungku nyang geulakée ceureumen, di rumoh na lé ceureumen, minyeuk ata, ija putéh, pulom, payong, pulom, ngon, oh, tugot. Na bak kamoe bingung nyan. Kalau yue peucat, hai peucat lé ureuëng gampông. Ureuëng gampông pepet. Hana jadi lagée si keureubeuen nyang hana tanya ilée. Ilôn peugah ru, mungken rumoh hana lé beudak. Bak si keureubeuen na beudak. Nyan, itu geutanyoe dibutuhkan, tapi ureuëng nyoe gajah, geujak, hana meusoe tanyong, beuho ka teungku hana. Jadi, tanyoe mantong tamong lam teungku, teungku lagoe jeuet that deungoe. Teungku lagoe, rata sagoe peureulée. Tapi, beda bak lagoe-lagoe droe, lagoe droe nyang lagoe. Wa in hadaru lam yu'rafu. Na i gampông hana soe turi. Gadôh hana soe seutôt, na i gampông hana soe turi. Bermula hati mereka itu lampu petunjuk. Nah, kon lahé gét até. Ubena peutunyok na bak gobnyan, cuma karena hana teuturi, hana soe seutôt. Tajak beuet ti, tanyoe bak sabe-sabe droe teuka rot. Hai lôn kon tabang droe teuka. Maté teuka ureuëng kan, kalau trok bak tingkat nyan kan. Ya, pakat beuet. Nyang teungku nyoe na pakat beuet. Satu dia tu. Kan hai go tu. Maté teuka, Banda Aceh, klam, hana lôn jak. Nanti lôn duek moto lé, ilôn ka payah cok tarekat nyoe kan. Saboh langkah, awak tajak saboh langkah. Nanti duek moto sakét terjepit saraf. Payah jak mita tarekat saboh langkah. Uroe jih na watée na Madowi, kitab Abu Nek nyan, kitab Teungku Meulakah Kumbang. Na lôn kalon cara geupeupaneuk bumoe inan. Na amalan nyang saboh langkah, na amalan sihah, na amalan simete. Meusaboh itu. Tapi, dia dah peugah-peugah tadi. Yanjuna min kulli ghabra mudlimah. Menang mereka itu daripada tiap-tiap debu-debu yang mengkelamkan. Abée-abée nyang teupot nyang kinayah kepada ilmu. Bak gobnyan na Nur Huda, cahya Masabihul Huda, panyöt peutunyok, seuluruh nyang hana muphom bak geutanyoe, gobnyan muphom mandum. Hana nyang keulabu, hana nyang abu-abu, trang mandum. Kheun Ibnu Mas'ud, "Kunu yanabi'ul ilmi," adalah mereka itu tempat terbit ilmu, karena até geugleh that inan ileumèe dum. Masabihul Huda, panyöt peutunyok, ahlasul buyut, hiasan, hiasan untuk rumah. Lazimina buyutakum luzumal halsi, hasir. Ibarat tikar, tikar, tikar di rumoh. Tikar di rumoh kan hana jiôh untuk menunggu tamu yang datang. Jadi, ureueng nyan lagèe tika duek di rumoh. Surujul lail, di lampu waktu malam. Jadadul qulub, até gobnyan selalu bersih. Khuluqani siyab, dua krek ija kuto sebagai pakaian. Dikenalkan mereka itu di ahli langèt. Nyang turi ureueng nyan malaikat, malaikat di langèt geupantau sabe. Tersembunyi mereka itu pada ahli bumoe. Di donya hana taturi, di langèt abéh malaikat turi mandum. Nyan keuh khamul, ureueng nyang teusöm dengan manusia, tapi jroh di sisi Allah. Demikian.